Ainba Murung Tariba o Ingjannagu lo kon kheda in mirung lo pata. Kon kheda in imin nasun khanin lili, tongbe henchingge chiang ni thik le saptu mawa. Kon kheda in mirung le kerek le ibit keraru agi bihibang aga ningsang chokaru. Khedare thaming ma Sumsi e Maha. Ningwa phumale iksa khambek chogu ang khen tongdong panunuma Menchuma sare choit chogu. Menchuma sa menego iksa khambekin kukhem singliyaru. Heki ang Menchuma sa sigang yembicha sanule ang yorik sumbuna muksang kegokma chogu simu keroba panin mundung habekle ajeklo. Sumsi e mamewaye khenha phung hangma nusemi. Kon sumsi men chinha sarik medonge phung nu hangma singha ke yungma waisi. Semi toksong ke yungma waye phungin himsoyong u phowa ma waye. Khune himsoyong abu amulam sukhewa u phore ang waye. Hangma sarumma e mawaye, khune aje yangisa mawaye. Semi tumma e mawaye, khune ang yangisa mawaye. Khune kunsa sili si mewaye. Pamare tukhe chogi siro khen himsoyong re hingmonin mide siro mewaye. Semi phungle gunchuma re e mawaye. Kon e maha nisam him nasing pokhele, kubhayem singha, kubhayem toksong, mebera mewaye. Thiyen tanam bayen, nisam him nasing waye, tanam nu phung nu hangmasi, toksong sumari him pekma tongsing jogesi. Allah, toksong suma him pichi ang semi ani khese koche pekma baro larik mendong dong sote siro suja chodesi. Tanja chama sure su ang yari pongma hektesi amore sung kheku ang konthang suma kure se o larik mettusi. Sungin putu de susi. Amo khese yuchuge ang yusigero larik sote siro toksong thanesi. Khenha, khenha sumare him keresi, semi atiti sote anju hathangi sibhang. Ngechire sungin suma piresu, suma ang kuniwati ang lu ala kenjung ha ang thangesi. Pongwa nusing koche, pegine o larik mettu semi. Semi re nunu amo larik nugoktu, phungnu hangma sire, singkonu, khese ang kok mapung larik losi. Semi re mettusi, khen khese bung pesang. Sumare mettusi khen khese bung pesang, yamba lungleng ne, khen o sepa sime o. Sumsi e maha meso tero tamphung lepsang hasin. Tamphung na megere ang, tamphung lo khuro meusero, mehitero, yajra mejogero, sing megotero, khenha. Keheba simphekwa samdang soronde mejatero meirero meyage. Allah sing kokkinang methimsu ang khese kokma mehiktu. Khese bung kuhakmu yamba lungleng samdang merase ang mo kokmu ang ne khese lori kurila khese mekhisuro theningwale mura metusi khen lung samdang soronde chama lorik meerero soronde chama mehiktu. Thungle pithunggele lang Namaste. Semire kunephakle kubesang chuksa lungle cheptu ang makhi londe ang habera yunge. Hangma harara moye ang chuaba ko keneba phungin ukulotu. Phungga kuthana lekhyang aningma ilari kuthana lekhyang ipsepi. Semi habera hangma metu, hara lunghe duna nekhe abirena, ara ambare setta makhi londe. Semire hara hara lunghe duna nugu angkhen makhi keromba yanghe kone khupiru. Semi haplo ara abore setta lorik lorero singgo king kuyu, hangmare phungin kuyu ang him lepsang medhasin. Himle lokhum megere suma phanga nusaha omonu miyebe, khuliningwa moye ang miyebe. Sumare thepo khe larik sen laptusi, kere hindo kha hangmare chektusi. Semi haplo yakphang sigang latpi. Suma sari kuya lere ang asa inggo kesere su larik ko. Phung kuningwara ise ang adhage kintuk lari lokhum mo ijo ijo yung. Sumare khage thapsiro ala himpese metusi. Suma alu khara kompha sari kuya lere ba hukte. Hangma ang kuningwa ang, hangma ang aningwa i lari phung metu ang phung ile hangma himu kuye ko kuyu ang him lepsang yusi. Himmo gere yesinu phungle kumma ang thepo khe larik sendo susi mune thikma hek phung yakphang sigang. Teru ang kumbare mang khoyuro sugut na tutiru. Khen sendi e sumare himlam sumare kumphu trenu lathi pangphesa banu chumnu phungle kuhimmu yusi. Phanga ningwa gidukpa nidette ang weye. Sumit amphu komu phung aki lobi lari sin laptusi. Himpa ile metusi alla mang khor rungang ipse angne. Phanga in kungara in maksu gera ba chogu ang metu. Tukhewa ba ingkhongwa. Semi go hukmu. Khen ingkhong in khepsu ang hunjini wa ma. Tanam pongma long mene abu amulisi kudong toksong mebik. Sumare himin tukhewa ba wanamle tektu ang yung. Amo sumare, amo suma tumu ang kubisang pekang suma metu. Suma sari haplo yung amore kubisang pekang metu sumare amo metu e. Anne mendong dong ya phedang ma yak manasi mibukhen. Halle go kusen somu i himte manara pachele ladha mu e sanggu songma ti suro larik chenang ha. E konggo angga chukwa hukwa eba sari ya mukchoge ba tanam chanlik poge ang tanja chogu ang kunsasi yarik chogu si ang nisam himpang gusiba larik patu. Yamu panin choktu deru e kujanu men it koro khiklo heke tote ponglo mera isik pokhe ila. Khen khese bung oba lammo go kemang ba mang langkhik ba mu. Khen kemang ba mang ile teru ba larik phedang mele ing thasu larik patura chenang ha. ke metanginne. Alla wi himman oang sorinne nusapung siang wasilo. Thagyu thimme